Iwui amingna Shangcham Shangjam, aruirui ina UBC Youth Department wui Youth Chairman sāda lei. Ajawui pandemic atam hili ishi department na, kala ishi youth na, Ukhrulli leida khalei quarantine centers chikoli pamda khalei ithum ngasotnaobingwui vang kashak kazā ngarānmida lei. Aruirui hi ishi mi, youths mi 400 to 500 hina thangkachida ngathor shong pung 7li packing sāphoka kala chi ngazin shong pung 7 or chishat chikoda sāda sāvāya. Thangkachida ithum hi aruirui quarantine centers chikoli yangsangda lei, mi 800 shikha pamda lei centers hili, chi ithumna sāda athumwui lunch, kala ngashunwui chākhamang, kala ngazinwui dinner da sāda ithumna ngarānmida lei. Ara ot kasā hi ithum mai thāda ringphāmeira kha initial haophok katharli chotlāk eina sākakhui khalei, haophok katharli ithumwui returnees chiwuili ungzangda khalei ngasotnaobing hi timing maleithu, marakhali vangya shong, huilāk eina athum hi dinner mazāla Jiribamwui eina zatphoklaga Ukhrul ungshungda, dinner mazāla khaung sāhaokida ithumna athumli kashak kazā hi lumtura eina khuivāmi khavai da khangarān chili, ngayating pung 12lila khuivākhami ngavai, pung ngathor pung 1, 2li khuivākhami la ngavai, chikathā zimiksho chili chotlākda lei. Aruirui hānglu jiakha sakmeithui kaji kala hakmeithui kaji challenges va ithum kashak kazā hi individual eina pack sālaga deliver sākhami hina sakmeithui kaji akha ngasāda lei. Centers kaikhaliva shongfana mamathāthu kida ithumwui kala aruirui leida khalei kazing kharopa hina gari zatung zatvāli kachungkha shaikhutda lei. Centers kaikhaliva ithumwui garila 4x4 mazangkha mavāzangkapai kajiwui problem tailāk eina china ithumwui sakmeithui kaji challenges akha ngasāda lei. Ma, ithumwui sheba sākhami alung hili, hi khangachā catering kasā maningthu, kala ithum hi plan sāi kasā maningthu kida, kala chiwui vang eina pandemic kajina yang, ithum hi khipākha prepare masāsāmana, chi hikathā situation hili ithum ot kasā mai. Mathālāk eina sāmingai sālala mungshung mavāshungkapai maram tarākha lei. Ithumna shichinda khalei packaging material eina haophoklaga, ithumna darkar kasā raw material lapai, kala ithumwui kashak kazā lapai. Hi pailāk eina available masāsāmana. Chithāhaokida ithumna chiwui problems tarākha lei. Kala ot kasā hi katongana kasā maningthu, mi akha khanimangna kachangkhat shokda khalei reality va chi mi akha khanimangna theihao, kala hiva yarui katongana thei, kala yarui kachungana matuipailāk kahai, kala matuisangpailāk kahai situation sāhaokida, mi kachunganala hāngpapamei ithum social media lila, kala comments la, kaikhana constructive sālāk kahai comments la rā, kaikhanava matheivānamda hāngwui kahai, hāngyon kahai la ngavai, kha ithum chiwui vang ning masuitālākmana. Ithumna sāda khalei mathālāk eina sāmingai, kala ithumna sākashap chi sāmira da, ishi youths katonga chithāda prepare sālaga, ithum ajawui saklāk kahai atam hi ngararkhui khavai da sāda ithum otram ngathada lei. Aruiruiya ithumwui kashak kazā, matailāk eina ithumwui ration liva khavāt maleilākla samphangda lei, matailāk eina ithumwui khayāshi khavaiya MLA amei Alfred, ana ithumwui darkar kasā saikora hi stock sāmilaga, tara lapai, haru lapai, dal lapai, alu lapai, sam lapai, thao lapai, machi lapai, katonga hi pailāk eina ngarānmiya. Marakhali ithumna darkar kasā thingnā rahā hi khavāt maleilākla samphangda lei. Haophok katharliva ithumna vāphā kakhuila zang, kha ara khu kachungkhana ithumli, ithumwui ot kasā hili kakatom kala khangachon sālaga, chithāda khu kachungkhana truck eina khuirāmilaga ithum ara vegetables la khavāt maleilākla hithāda ot sāda lei kala hāngmida lei. Ishi youths bing hi ma chottai kachot va chotlāk haira. Ithum mikumowui yang pangshap eina sāra chi chiva, kasāla masāraluimara. Ithum hi date 23 li haophoka, date 23 Saturday ngazin haophoklaga aja rāshungda. Ishi youth shiwui alungli thang kachida ot sāda khalei mi 50, 60na hithāda ot sāda lei. Hi kazem kakhuilaga rāda khalei mibing chi rāching kaji mila zang, kala ithum ngataklagala sāda lei. Kha katonga chothai, kha hi kachotwui alungli ithumna ringphāmeithui kaji, kala ithumli pangshap samphangmeithui kajiva, matailāk eina ithumli katom mida khalei, apong ngatei ngateida katom mida khalei yarui kala ngasotnao saikorali kachungkha ningshiya. Ithumna chotkahai tharan chithāda kakatom leida leida kathei tharan ithumlila ningla ringphāngasaka, kala pangshapla samphangngasak. Kala chimang machila mi kaikhana, nathum ma, ithum Tangwui youths kaikhana, kala ithum arui rāshungda Rarsom Tang, Seven Finance da ithumda theikasā Rarsom Tangwui youths na ithum youths li achiva nashi ngasāmkhuilu, ishina replace rāsāra da ashi youths mi 50 lāngdana thangkha chithāda rāsāngachona. Aruila zatvāki kaji atamli groups kaikhana chithāda kha kala schools wui katamnao kaikhanala chithāda approach sāda lei. Hikathāda samphangakha ithumla kachungkha ngavengsanga kala ithum aruila karan kavāni khala matheimana kha sāvāshapra kajiwui shitkasang lei. Date 26 li rā. 26 li rālaga, khani thang masāmlaga rāluihaina hi. Haikha aja date 17 rāli hi. Thangkhali pung kayākha ot sā, pung ngathor kayākhali pung thui? 2li thuida. Thang kachida ngathor pung 2li thui. Laga hithāda thakta mathuikha masāpai chi. Zat hi mai sākakhuili pung 1, 1:30 zanghao, khantarlila, laga zat tham hi kaphā hi. Kokta 37 eina hānghao, 23 eina hānghao, chieina pung 1 kakhalei wo, zat kaphā hi. Laga hiva khan hānghao, rākhanghai chieina lungli. Zat tham khanili lāngda makhaleipai chi. Thai. Kha pung kayākhali ungra thākha, pung kayā, pung 2li rākha, pung kayākhali ung? Pung 5li packing sāhaiakha thāda. Chiva last vak chi yaronlana sāthuihaida. Chivak chi ot mavāmimana ithumva. Yaronlana sāhaowa chiva. Thākha nathum machothaira? Ai, khareli chotna sāya, thangkhali mi 200 ra, chi 700 thingkhalang kahaida. Chiliva chotna sā jiakha ra, women nala, women executive nala, deaconess nala rāngachonhaida. Ara ngaveng leikhahaira. Di ithum kachāng akha lāng sāvāphurei si cha kathāmo? Ai, kathāda sāhaoda, khikha sāmei sai chi thāda chonlala. Ai, ta. Thānisha. Ei, ta, thāda. Naongarā ngayarwui eina rāzangda khalei ramnaobingli phaninglaga thāda. Ithumwui ot manga hiyākha leisālala, ithum ringphālāk eina ithumwui kashap hi thāda sāvāngaina. Ar aja women rāzangda khalei hi youth pashili, church wui eina khangatei avungarābingna khi apong eina rāngachon khalei? Avungarābing hi deaconess bingwui einala ngayarda rā, chieina Tangwui avungarāla rāzang. Thāda mayarngalābingna hiyākha chotda kasāwui alungli, avungarāla thāda rātheilaga kachotla matheila ringphālāk eina thāda sāda khaleina wo hi. Ithumva ili mapisangmada ngathor pung 4, 4:30 kathāli thāda rāya, laga ngazin shongva thāda pung 5 kathāli ichāwui shimli hanunghaowa. Achuiwui shokda khalei kazāt hi ithumwui alungli khipākhana experience masālākrang kaji kala okathuinala masamphanglākrang kaji kazāt kala chikathā atamna. Hili ithum sakmeithui kaji hi ithum akha eina akha machukmi khangarok darkar sāi da khui. Mai ithum ning ngasharsa, ning ngasharphalungra, kala chi khamataiyana. Kha ning ngasharnaluida, ngachee thuikahai, kala tharin thuikahai pa chi masāla. Kha ithumna darkar kasā precaution chi khuisa, precaution chi khuilaga ithum nawui lemli leida khalei shimkhur lapai, ngasotnao lapai, ithum community lapai, akha eina akha khangkhuingaroklaga khangachon hi darkar sai, nana ngacheenaida, kala nana ngasharnaida, namang safe sākhavai kasā chitharan ithum katonga hi thāda kalākashi samphangpai. Chieina ithum akha eina akha ngachonngaroklaga yaron ngalā lapai, yāngpangshap khalei china yāngpangshap chikat, lan khalei china lan chikatlaga ithum ngararkhuilāksa kajipa hi thāda hāngngai.